Khulumkha, haino hai lamsogo Chumui TV ni salsa jorani koktwmao ang norokni logi tongo Gracie Debbarma, tubui phaikha tinini nangkukma koktwmarokno. Phaidi hwnkhe tinini puila koktwmani bwkhago thanglaiano. Hasteo kaibrwi thaio by-election chongbari wngmani yagulo kaitham chongbari thaio BJP ni batainairok kwplai wngkha. O kwplai wngmano kitingwi Krishnanagar BJP Pradesh habanokni simi BJP ni adongrok khatung khaja khaiwi tongthok laikha tei Rajakhor Aguli kitingwi bijoy misil khlai laikha. আমরা তিনটা সিটে আমরা জয়ী হয়েছি, বুঝতেই পারছেন সমস্ত কার্যকর্তাদের মধ্যে কি উচ্ছ্বাস এবং ওরা সবাই আনন্দে মেতে উঠেছে। স্বাভাবিক সেটা, চারটাতে আমরা জিততাম। আপনারা জানেন যে কিভাবে সিপিএম এর সাথে কংগ্রেসের মিতালি হয়েছে, যে কারণে আমরা একটা সিটে আমরা হেরেছি, অন্য সিটে অনেক চেষ্টা সাধ্যি করেও ওরা পার পায়নি। কাজে আমরা সবাই আনন্দিত এবং তার জন্যে আজকের এই জয় উল্লাস। আমাদের বাকি চারজন যারা ক্যান্ডিডেট ছিলেন, তিনজন জিতেছেন এবং আরেকজন যে ক্যান্ডিডেট প্রতিদ্বন্দ্বিতা করেছেন, আমরা চারজনে আজকে এই মহামিছিল যে বেরোবে, সেই মহামিছিলে আমরা অংশগ্রহণ করব। Ha kotor gwnangwi Agnipath scheme no rosai nahana bagwi khorang tisalaino tongo. Obo hai kheno tangsalo Rajakhor Agulini Congress habanok bwskango Congress ni adongrok Satyagraha tang bwtangno yago naharwi khorang tisalaikha. সবটাই যেন কেমন একটা প্রাচীন যুগ থেকে ওই রকম ভাবে একটা ফলো করার চেষ্টা করছেন আমাদের মোদিজি। দেখুন, আমরা স্থায়ী রোজগার চাই। যুব সমাজের মাজাটা একে ভেঙে দিচ্ছে, সব রকম এই স্কিম দিচ্ছে, নানা রকম প্রকল্প। কোথাও দেখবেন পশ্চিমবঙ্গে বিভিন্ন রকম ভাতা দিচ্ছেন, কন্যাশ্রী, রূপশ্রী, যুবশ্রী দিচ্ছেন। আর এখানে আমাদেরকে দিচ্ছেন চপ শিল্প, পকোড়া শিল্প, পানের দোকান দিতে বলছেন। একে আমাদের মাজাটা অলরেডি ভেঙে গেছে এই যুব সমাজের। তো এখন যেটা দিচ্ছে যে চুক্তি চাকরি, চুক্তিবদ্ধ চাকরি, আমরা এটার ঘোর বিরোধিতা করছি। দিলে আপনি স্থায়ী চাকরি দিন। এমনি দেখছেন সব জায়গাতে পেনশন উঠিয়ে দিচ্ছে, পেনশন বন্ধ করে দিচ্ছে। ইতিমধ্যেই 14 কোটি লোকের চাকরি চলে গেছে আমাদের ভারতবর্ষে। MLA Brishaketu Debbarma tei TTAADC ni MDC Bidyut Debbarma thangnai salo 46 Surma Chongbari thaini counting ni yagulo nogo kiphilma jorao Khowai Chomoni amchaio samung sitra tangnairok bai borokni malkhung choprojago. O choprojakmano kitingwi Mandai hatio Tipra Mothani bwkhaktwi kaisa kha dumung luku himbotok khlaijakha. Tini chwng bikhum misil eba rally ma khaikha, tamni bagwi hinkhe miya thangnai 26 tarik July 2022 o, o salmari o chini MLA Sir Brishaketu tai MDC Sir Bidyut Debbarma no Khowai town no attack khaijakha BJP goons rok bai. Ani bagwi no chwng Tipra Motha, always we stand for non-violence. Non-violence, chwng kono walai sulai kwrwi chini party o. Chwng o party o kaham khe twlangnani thangtini o tangwi chwngno kebeng khaikha. Tamni bagwi chini leaders rokno attack khaijakha. Ani bagwi chwng tini chini YTF rok, Mandai Block Committee rok wngwi chwng tai bwkha tongthokya, bwkha ekdom dujak. Chwng chini leaders no tamni bagwi attack khaikha, ani bagwi chwng jeska phano legally bokno romna nangthu, bono ma romnai jeska phano. Tamkhe chwng legal bhabe, non violence bhabe chini political party je kaham khe choli tongmani o jaga kebeng thini, tamni bagwi kebeng wngna, abono chwng belai khe. Salema RD block bai khopjak Kochusora amchaini Panchayat office tala rwlaikha amchaini lukurok. Borokni kok silchamung kwdwkma sal romwi regani samung khaimani yagulobo borokni rang maya wngma bai South Kochusora Village Committee habanok tala rwlaikha hwnwi. Chamani to tabuk chwng bo sasu sai maya, borok ba chai de tongkha, chaya de tongkha, chwng bo sai mansukya bwle abo to. Hinkhe tabuk borok chawi no chwngno rang riya na ta, 3-4 mas kai thangkha. Hinkhe tam sasa nok panchayat office phai salaimani? Chwng panchayat office phai salaimani kuta saya ku borok chwngno. Khali riwano, riwano, khali riwano, manano, manwi sai tongo. Tabo si riya hinkhe. Oi, bosor katalni kam wngkha 10 din, hinkhe aphuru borok sao, omoni logi dai riwano hinwi sao, hinkhe omoni 10 dinni rang khe chwng mankha, hinkhe o thanai bosorni rang khe tabuk maya. Hinkhe tei 10 din tei waisa puron wngna nai tongkha, 20 din wng tongkha bosor katalni kam mangsi. Tei bo si maya rang. Hinkhe abo chwngno rinai hinmang sao, rinai hinmang sao, risi riya. Hinkhe buphuru manna ba chwng, chwng bo koroi borok, mairung koroi tongo, tini moso berma koroi tongo, baksa nogo cherai kului gwnang bo tongo, abo khe kosto khaimani chwng ma si maya hinkhe chwng manna nango ta. Chwng to magana chanani hinya ble, chwng regani kam khai no, chwng bo to rang ni chini si odhikar chwng mana nango obo. Agulini simi Boxanagar amchaio khungsa malkhung baji twijak khe thangwi tongmani, phiyaba Bishalgarh bypass o sogwi khai malkhung belai speed wngma bai philjak thango. O patimungo thangwi sogwi kha Bishalgarhni police. Oro thangmani yagulo sawi mankha o baji Bangla hao rohorna naijakmani se hwnwi. Tei malkhung mothornaino Bishalgarh o tubujakha romwi tei malkhung mothornaini mung Suhel Mia hwnwi bo koktwmao sai mankha. গাড়িটা, এই গাড়িটা ওই এদিকে তো সাইন দিছিল, ব্যারিকেড আর কি। একটা রাখতেছে না, পুড়ে গেছে, গেছে। কেডা সাইন দিছিল? পুলিশে ব্যারিকেড হালাইছিল আর কি। কিতা আসলো গাড়িটা? গাড়ি বাজি। কি, বাজি? বাজির ভিতরে সব। কিন্তু খুললা কয়েকটা ভিডিও দেখছি, বাজি। কই যাইতে আসলো গাড়িটা? এদিক দিয়ে যাইতেছিল। নাম কি? সুয়েল। সুয়েল কিতা? মিয়া। বাড়ি? পুটিয়া। কই আনছো মা বাজিডি? আগরতলা। কই দিন, কই নিলে হইলে? এইদিকে নিলাম। হ্যাঁ? রহিমপুরের দিকে। হ্যাঁ? রহিমপুর। রহিমপুর। কার এডি? নামটা সঠিক, মানে, নামটা আমি ঠিক কইতে পারি না। হ্যাঁ? সঠিক নামটা আমি কিন্তু স্যার কইতে পারি না। এদিকে চাও, নাম কইতে পারো না, কই নিলে হইলে কইতে পারো না। কই নিলে তো কইলাম, রহিমপুর কইছে লইয়া যাও। হ্যাঁ? রহিমপুর কইছে লইয়া যাও, বাসে করে। কে কইছে? এদিকে লোক আর কি। নাম কিতা? আমার বাড়ি হলো পুটিয়া, বুঝলেন নি? তো আমি তো আর হের বাড়ি হলো রহিমপুর। আমারে গাড়িওয়ালা কইছে যে লই তো যাওয়ার লাগে, গাড়িটা লই যাওয়ার লাগে আগরতলা। তো মালিক কাটা কিন্তু তো আমি চিনি না, বুঝলেন নি? আমারে কইছে যে আমি কাজ করি, বুঝলেন নি? কাজ করে ভাত খাই। তো পুলিশ সাইন দিছে, তুমি মানছো না, আইনা ফালাই না, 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 সাইন দিছে না, তো মনে করো এদিকে সাইন দিছে না, আমার এমন তারা সাইন দিছে রে, তো এদিকে গাড়িটা তো না, তো মনে হয় সামনে বাইক করছে, আগের বাইক, আবার তারা সামনে তো গাড়ি পাতাইলা করেছে অনেকটি। তো এলাকা আমি বাম দিকে আইনি, কাটা, ডান দিকে আইনি, সে কাটা দিয়ে ভাবছে যে সাইড করে লাগে, তারা করে, বুঝলেন নি? তারা করে গেছি। তোমার অনেক কে আনছে কে? থানাত আনছে কে? Police, police. Twimani twisao bakhlai sak saichung langma sasonna naikha kaisa nukhungni hamjwk. Patimung Kumarghat bwkhakste bai khopjak Young Star Club ganani Dehu twisao. Patimungo saimankha, Kumarghat Sukanto Poli amchaini Taposh Debnath ni hik Keya Debnath twimani twisao bakhlai thango. O patimungno nugwi amchaini lukurok fire service o koktwma rohorkhe fire service ni adongrok phaiwi bukhukno twimani tisai Kumarghat sakham nogo twlang thango. O bukhukni belai sak derama bai paithago bono Unakoti district ni sakham nogo twlangjakha. একটা মধ্যবয়স্ক মহিলা, আনুমানিক বয়স 25 25 হইব। তো ফায়ার সার্ভিস নিয়ে আইছে, ফায়ার সার্ভিস নিয়ে আইছে, সাথে একজন পুরুষ লোক আইছে, বলছে যে জল থেকে উদ্ধার করা হয়েছে, পাশে পিডাব্লিউডি অফিসের পাশে নদীর থেকে তুলছে আর কি। গিয়ে এক্সামিন করলাম, দেখলাম যে পালস, বিপি মোটামুটি স্টেবল আছে, patient semi conscious, একদম কনসাস না, semi conscious patient. তারপর পেশেন্টে তো কইলো যে পেশেন্ট, জিজ্ঞেস করলাম নাম টাম সব কিছু ডিটেলস কইলো। কেয়া দেবনাথ, ওয়াইফ অফ তাপস দেবনাথ, বাসা সুকান্ত পল্লী, কুমারঘাট। কন্ডিশন বেশি ভালো না, patient semi conscious, তো এই জন্যই বুকে জল জমছে কিনা, পেশেন্টের অবস্থা তো যেহেতু জেনারেল কন্ডিশনে তো খারাপ, আমরা ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে পাঠাইতেছি। Tinini chini koktwma omswkno khwna chwng haino hai nangkukma koktwmarok tubui phaiphinai, oboni bagwi norok choya karwi chini loge nai tongdi Chumui TV. Khulumkha.